si niliphan telepon nang lolo anerlo nili ani chuhut meeting ar emergency meeting pula nang dun bek ni pula si nili dun lo ki puela pohelo hala nang hangon masyang than lo luru langso abojara longta ahitia longta ako pini padak chi chok tu pula he ka chi chok ka theng akam hadak pe du tu pula la nge ahok lo administration dungela son kaje chok batai duk pulute la tuke upay we la tuke claim nang kok lo alang litum ge setan ni litum choning ri lo hela hala meeting e dohut bange ka do veta pulo la arrest nang yi la he hui la kai ke ka demand demand lo ni tum ta demand dun lo la condemn lo la kursing ing hi ke hai pan son ki thu son lo ga di la son ke hinopik alam lo la tum condemn lo hala ke nep abang si la son lo yo ne Jahirul Islam polo ne ko pilo ne amen ke la so munit aprang da kong kateron pantat areng pesulo pusi arjulong la pen muslim tu masih alang lipan kiplung lo pusi arjulong ante la son munit pan le ko pusi ako lis ki pitulo alang ni men pen le trading license ta ke en ka li pusipu amen hang trading license along le ene mat lo ke pi ke la ke pi bang ke hala trading license ke long ve ka bang si alang li pan lease ki pitu pe bhara ke pitu la pu pulelu te lage ilitum yong si hala chini ne koma da tum lo ne la trading license ke long chini ne dala hala so munit pan pe polo nep ne det pusi ne li ke pudun lo hala pan si nep nang ji athik chete amunit akaprek da dolang mene alang lison gunda ka he no tom phana ko list ki pi dolang mene da por lage hala list ki pi vek amunit phansi arrest dangi la pen la non ka arrest e choklo la panda arrest lo punishment e pi vek nangi pula la pen ni li pudun tho ne tum ka chinie bange lai hui alam ke doke la ke third force atum dak involvement duk pusini tu matha athema chiklo jon ni jon thom aprang ben lo nilitum APSL siang bong che pere bom lo je itum la non election na ne dopo la pen tribal atum an chelang pet lote la bongo sena bihar sena tung election da rempo an ge election re alang litum election ke rem mane alang litum ka pe hai kang tung karbi mene se tahala tum anta remlo te hala bongo sena bihar sena tum karbi anglong che right tip ji pu a plan ka selama bangke alang litum claim unedet pu la pot itum tribal atum bongo pe che lang un eja phan ke koman ne phan pithi lot ta thek pu ne litum pu bom lo karbi phan da pithi ta thek kali te kuki phan da pithi ta thek tiwa phan thu ke inut pithi ad lo hala thu ke inut kali bang heni pithi ad lo atoko bari lo lata ilitum interfere dun si kuki pen ko tiwa pen karbi tunge che chok che det lo non ke se ta police tum non na nep tek telang hala so munit pang ko mala ma piti yo la si hala hui matha dam pe mi lage matha dam nang kok lage third force tum dolo lage itum non ke theklong lo karbiang long ke sik schedule pojo dake ke che tunge long le nang charai long le lama si la RSS bongo sena to mangke BJP to mangke la so sik sidul kapang kapi phukra karbiang long along le anta ke che tum nang che rai long la ha along aprek ason tribal tum han ke ha aling dong tip hedi la son ki via kam la tum ke claim ji pusi non adania phan ambania phan dak long le pilo ha solar project tang ho non abang e kopilenia compressed biogas tang ho lai hue project nang selam lo pen hapu Sainik school la pen ako ingchin ki phura kam a company pu dadak singhason lata nang le populo lai hui nang dol lai hui nang edu ke thang da kali la ke siksidula teng pen tribal doman si long le right tip apojo la so long le ke right tip pen back door pen mana anung na tu a ing hap pen nang lutsi la itu malong le an ke che tung ke che right tip ya pan se claim lo ange non ilitum oppose lap lo BJP bahire
ke anut ka prek atum ke la Ambani la pen Adani tang ho he hui tum han long le ke pika sap tai tum kroi dun de la si tum protest ji pulo la ka pa protest long le det ji aphan si la bangso ka pa che chok ka pa ji thu akam na claim pu sin ne li tum matha la non Komane Jahirul Islam mo chini tang det aprang ta kongkat aphan ta ke sababang lo pupu tang det si ako la aphan si ako list ki pitu amat list men amunita thu akamat kat jui pusi pu se ta hala police tum ta kidnap dam ta ke joy so li lata hoxi ka he no ke claim beglo jok ta la aphan ke rap do na banga ve puthe la ka che patu he loving ji le dak che patu te daji le nona hemda macedo ram joy pe polo alang li chini lo ladak bongo sena bihar sena tum RSS tum la alang li pan rab dun ji pu chini lor lo la si lagai ke claim lo nili chini ke la si nili DCSP phanda choning rilo nili tunge pen up 17 arni procession doji la Ambani aphan long le pinang ne la pen solar project tadak pe do nang ne la pen ke hala Soinik school tadak pe do nang ne la pen la ing chin gi pura company tadak pe do nang ne pu he hu elam ni tum procession doji pulo non nil tum phanang pe do long le det lo padap ta ye chok la arni si ta ye chok lo pulang ke non ke 163 section 163 BNSS aprang ke Section 144 CRPC pulo non ge BNSS 163 la so teng pen non order promulgate that lo nili promulgate nang ni puta choning rilo setan nili ta chini nili ta aprang di si lo la to ge promulgate nang ji bukan ni ta chini lo la si nili ta promulgate nang ne pada ni tum demand wa ta un edet lo ai non ge ni tum pan procession na nang pe du long li non ke ali ge no mat le long yen te ali longi ke Ambani lo Bihar sena bongo sena tum lo RSS tum lo ali ke longi ke areng ke su takar bi thula ali ke longi te hala tum thula you non e je plangi bange la si la so lam bange ni tum matha pe mi pensi itum kam claim nak ji la si ka je chok ka je theng ben le itum ke hai unji gali lo teng pensi claim nangi pusi ni li hala meeting ar lota ka do e phanda chuning ri lo teng pen arula teng pen lang nam tha he Pharo constituent assembly debates along hala sohot pulo retail sale la pen wholesale anta tribal tum si claim at nang si hada ke pu la pen lag tribal tum phan ka pe claim at ja phan autonomous council amethang si allo che selam nang pulo amat bang apilo je plang thu ke pharo krisir ke pra phoke pra thomaning kan bangga hala ke che tum phan kupuson si joy keep and dak business ke claim long poma wholesale ke claim long poma hala allo si bang silam pi thurong la hello allo ve pali do muthe allo bangke ke che tum phan ali ke do ya phan bang silam thurong lo ili tum ali ke do ya phan ke silam le det lo la puthak ta non tek long lo dei council tum polo trade license bang suspended pale are ko pisi ka suspend ng ilang kam ke dolang munit thu akrang det le lagas ka ki joy ki karbar lagi la cancel det nangi lagi suspend nang ni cancel si ka cancel nangi ako hala Jahirul Islam ke lake alang li license ta ve pulo ane ko madlo la list ki pi license hala phan si ka arrest nangi ne li chini ne madlo ne hala se ta hala phan si arrest nangi chini tang lor le hala phan le ko pisi list ako ke pi thu le lo da ka pangni la si hala kado veta pulo itu methang da selet le chot nangji dukan kang ni ining che ding tek nangji la sini tum pulo je la okijor lang okijor la pen ke broiler pin ne ke jor anta itum inglong aso no mari karbi itum sige ong yelang karbi la pen akaprek inglong aso tum han se pape claim lap nang ipu se tum pudun la pen ni thombak chuke la ke inkir check nang po la pen la kang pulo te karbi atum si pape jor nang po jong si alang litum wholesale ben ke wan sum krung pulo tang te council along claim melo kente council to marideng hala lems do large area multi-purpose cooperative society do latuma kam lo ke lage ke claim nangi alang litum si wholesale
multi-purpose puna large area multi-purpose puna mate di alang litum sila okay jor kado we la pen wholesale pen dage wanang po da council la longa secretary do kente alang litum lo claim ni non get taxation department man si pirong tax ke lage tax ki runga kam lage dukan kang niji gali anga amithanga tum si tax rung po dukan da alang litum si ingni populate bang adukan ta tax ta rungchon da jivi tu tek lo son bang ke da lage tax ka kirung ya tum le dukan kang ni nangji kali da si nilimu principal secretary in charge pana pudun lo lage taxation department pana pe claim ge lage chokche lage lake hala lems mana trade and commerce department si lage claim nangji lahelo ni pudun lapen DCRO SP nang Chuning River la si penap amat ke procession do nang nepulo ni thom plia do tami nang permission ako nang pitu vek po sini tumpang ipu la si nilitum abidi akaprek avedat lo po la si March la nona ciklo March terepo inkoira po arni si nilitum procession do tu po pusi cesiklo la si kado panda la solam pacini nang po nang lituman ta nang rap don ta pachini ni athema laso kaje chok kaje theng lote ali ke long ke lage ambani andani atum RSS atum bongo sena atum se ali long lo lai le